HDP along Karbi Employees Association atum pen chokomar aKam kiti atum aphan lapen APSC asat lang ki undun atum aphan karcho ajay mekeding padupor pini ni pai crazy arni adap por pai kep along pen HDP Golf LP School along Karbi Employees Association mati tihek pen KEA atum pen cepatir pipon si Retired Employees lapen APSC asat lagi dun atum aphan karcho ajay mek tengpon bangso karcho ajay mek along KEA Borjan Zonal Committee amai pu sonasing terang pensi mai chari ponlo lapen KEA Borjan Zonal Committee rapchun bang bapuram be pensi mai kepha alam the than ponlo pini amai along aluhi sarpo aman pen KAAC Sergio Rongphar Chitong Dun Anparta Borjan VDC Chairman Sri Sinaram Singnar Lapen Karbi Employees Association CEC Maipu Hakim Rongpi Bidisar Borsing Teron Dun Maipu Paniram Hanse Atumta Chitong Dun Si Pini Amai RDP Dut KEA Borjan Zonal Committee Adun Maipu Siri Sing Timung Pensi Karcho Ajay Mek Jai Ponro Pini Karcho Ajay Mek along Bang Inkoira Nerkep Retired Employees Atumaphan Archo Ponlo Lapen APSC asat lang kiundun Atumaphan Bang Po Aphan Archo Ponlo Lason si Rakesh Terang Long Sodar Kathar IT Hanse Pi Pangrumpet Pen Bang Thongkep Rapo Abang Pu Bang Pia Tumaphan Archo Ponlo Karcho Ajay Mek Judet Pen Kijutsi Sangpi Winaro Hongpi Pensi Pini Kachetong Kidoan Kithe Kiding Atumaphan Choro Ponsi Pini Amay Mesian Pen Pachun Ponlo Dilai Pen Hemari Bay News Desk News 24/7 Karbi Employee Association pen nang la karcho ajay mek la bangsa program thang nang thanu ne Kansi ni nang press angku kata ko system kardom pajeri ni lapen ko ini la bangsa karcho link ke deng kon la bangsa ini tu Karbi Employee Association Borjan Zonal Committee ahin pen la bangsa non pini HDP Golf LP School along labang ke non ke damtang APSC pasal exam along ki undul bang ho according to ndo pasal alang itu ngaphan pen anparta ke damtang labang sos sakori mate chokomar asai ki ke claim pen non ore ke sang por ando pasal retired tang han man ping pen alang itum saiki claim bom sik mesen pen ke pachun the ko isi kachuru lapan ke ningkang sama kardom ke pajir jipu abang so Borjan Zonal Committee ahin pen ke mat ha asang ding asai ke pachun ponang ding lasi alang litum pini Borjan Zonal Committee Karbi Employee Association pen labang so kamat ha pon ke isi ke mesen ang thelo lapan nipik ang thek kusimatha lapon gela bangsuang kanglong kadukawe service claim rapet abang tu bang bitum astami alang litum ke claim te kang asayason retired pin an lapen ke hang ane aning arlu aku aKam awe pin ben labang so asai ke chipachun kontek labang si chururi un ek base alang litum hasde ansu se arna mai juni pen ache pading lona lapen ke APSC along ki unduna abang pu abang ki atum sisteme ansu se alang litum mason hot elitum labang so hawar pen anparta karbian angkang atok anu along sisteme alang litum mason ke charli bun thegia pan kumathasi alang litum lahayas asayang ding ding kono lapen anparta elitum Karbi Employee Association labang so ladak PDP amate headquarter lapen ge Borjan Zonal Committee alang litum labang so saiki ding kon mangke Karbi Employees Association namta kapre ahut pen ahut akisung do lapen ke labang so akisung ahut pen sita cherap chitu nangji kadu ko be nang tum ke thek kiri tum pen
sakuri pen ke sang bang pu bang pitun senang cerap nang citu nang ji pula bang so kamat hapon la bang ke mepi ka sayang ding la se ansa se litun mithang arong rup along ke paklar kon ke pa mai pon senji lokacherli